Kwraksa diporo Agartala ni simi Silchar thangnai UP 21 CN 1365 marini khungsa truck malkhung bai West Bengal ni phainai AS 01 JC 1302 marini khungsa truck malkhung nahar lalai thutai laima bai dam tham romwi muthupjak Assam Agartala NH 8 lahar kotor. Patimungo sago dukhu mankha khoroksa driver, mung Aftab Alam. Abo bai khaknwi bwkhakni no kwchakha kwbangma malkhung tei ambulance. Ambasa thangmani lamao kwchakha MP Protima Bhowmik ni convoy. Patimung kwraksa diporo hathai kotorni tin Musra amchaio. Kwraksal diporo Agartala ni simi Silchar thangnai UP 21 CN 1365 marini khungsa truck malkhung bai West Bengal ni simi Agartala phainai AS 01 JC 1302 marini khungsa truck malkhung hathai kotorni tin Mochra amchaio nahar lalai thutai laima bai dam tham romwi muthupjak Assam Agartala NH 8 lahar kotor. Obo bai khaknwi bwkhakni no laharo kwchakha kwbangma malkhung tei ambulance. এখানে ওই তো দুইটা ট্রাক গাড়ি মুখামুখি লাগছে আর কি। কোন জায়গা এটা? এটা বড়মুড়া আর কি। এটা বড়মুড়াতে? হ্যাঁ। আপনি কই থেকে আইছিলেন? আমি জিবির থেকে আইছি। কতক্ষণ দাঁড়ায় আছিলেন এখানে? আমি 1 ঘন্টা হইছে। 1 ঘন্টা? এখনো কি গাড়ি সরানো হয়েছে না? না, না। আপনার গাড়িতে কি এই, আপনার গাড়িতে অ্যাম্বুলেন্স দেখলাম, হ্যাঁ। কোনো রুগী আছে নি? না, রুগী নাই। যদি ইমার্জেন্সি রুগী হয়, তাহলে তো যাইতে না পারলে কি অবস্থা হইতো? ওই তো অবস্থা তো খারাপ হয়ে হইব, ভালো কি আর হইব নি কোনো? অনেকক্ষণ ধরে তো গাড়ি আটকে রয়েছে, আমি তো দাঁড়াইছি 1 ঘন্টা হইছে। यहाँ पे? एक्सीडेंट हुआ है क्या? कैसे हुआ? बारिश पड़ा, रपट के चला गया। हाँ, कितना आदमी जख्मी हुआ? एक आदमी। नाम क्या है? आफ्ताब आलम। कहाँ से कहाँ जा रहा है? घर जा रहा है, इधर से सिलचर जा रहा है, अगरतला गाड़ी से। में क्या है? खाली है। एक, कहाँ पर एक्सीडेंट हुआ? क्या ये इसका नाम मालूम नहीं। Obo hai kheno Ambasa thangmani lamao lahar patimung thaio kwchakha MP Protima Bhowmik ni convoy. Obo bai damni romwi lamao no kwchaui tongkha MP Protima Bhowmik. কিতা হইছিল ম্যাডাম, আপনি এখানে দাঁড়াইতে লাগছে? আপনারা তো দেখেন, জানেন, গাড়ি অ্যাক্সিডেন্টে রাস্তা বন্ধ, অনেক দুই সাইডে অনেক গাড়ি বন্ধ, কিন্তু একটু রাস্তা কেটে কুটে ডালা ফালা সবাই মিলে রাস্তা করে দিয়েছে, তার জন্য আমাদের ছোট গাড়িগুলি এখন চলবে। কই যাইতেছিলেন আপনি? আমি এমনিতে আমবাসাতে কাজ আছে, তারপরে দরকার। Patimungo khoroksa driver sago dukhu manmani koktwma, bini mung Aftab Alom. Lahar patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Logi logino sago dukhu mannai driver no Champaknagar sakhamnogo tubui phaikha Jirania Fire Service ni adongrok. আজকে 2:45টা নাগাদ, দুটি গাড়ি, বড় ট্রাক গাড়ি, একটি আসাম নম্বরের, একটি অন্ধ্রপ্রদেশ নম্বরের, দুটো head on collision হয়। হওয়ার ফলে রাস্তা দুদিক থেকে বন্ধ হয়ে যায়। প্রায় 1.5 ঘন্টার মতো রাস্তা বন্ধ ছিল। পরবর্তী সময়ে আমরা চেষ্টা করে রাস্তাটাকে ওপেন করি। তো এখন চলাচল নরমাল, ভালোভাবে চলছে। কোন জায়গাতে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে স্যার? এটা বড়মুড়া তিন মুসরা এলাকা বলে। এটা কোন থানার আন্ডারে? জিরানিয়া পিএস। ওই আহত কেউ হইছে? না, না, কেউ আহত নেই। বড় গাড়ি তো, কেউ আহত নেই নরমালি। Paithago damthamni yagulo police ni chaitokmung bai truck malkhung khungnwino lahar kwcharni normani yagulo haino hai lahar kotor tei chengphirkha thanglaiso. Champaknagar ni simi Probir ni kokthum chini khorang.